إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وإن شاء الله من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه أحمد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Jamaah Masjid Al-Amin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah diketahui dari zaman Nabi Adam alaihissalam. Di arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala sudah ada nama baginda Nabi. Suatu yang disandingkan dengan Allah pasti dia mulia, sangat dicintai oleh Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibetulkan oleh Allah. Kemudian juga termasuk diutusnya baginda Nabi doa daripada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihimassalam. Sebagaimana dalam surah Al-Baqarah ayat 129. Rabbana wa ba'athihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimumul kitab wal hikmah wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Dan doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 151. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitab wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Kedatangan baginda Nabi juga sudah diketahui dari zaman Nabi Isa alaihissalam 600 tahun sebelum kedatangannya. Sebagaimana di dalam surah As-Saff ayat yang ke-6 betapa bahagianya Nabi Isa alaihissalam. Wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, begitu pula Abu Lahab saat kelahiran baginda Nabi sangat bahagia dan senang. Walaupun beliau kafir, mencegah dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta istrinya akan dimasukkan ke dalam neraka selama-lamanya. Wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum mim masad. Namun saat kelahiran baginda Nabi, dia sebagai pamannya betapa bahagianya, saking bahagianya beliau memerdekakan seorang hamba sahaya namanya Taubah, ibu susuan pertama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala meringankan siksaannya setiap hari Senin. Itu orang kafir dimasukkan ke dalam neraka, apalagi kita orang yang beriman, bahagia kedatangan Nabi. Kemudian kita taat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah mengampuni semua dosa kita, memasukkan kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kebahagiaan, kesenangan kelahiran, kedatangan baginda Nabi itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Harus bahagia kita, senang kita. Muhammad artinya terpuji karena teruji. Muhammad terdiri dari 4 huruf tersebar dalam 4 ayat, 4 surat yang berbeda. Di dalam surat Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Di dalam surat Al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin.
Di dalam surat Muhammad walladzina amanu wa amilus shalihat wa amanu bima nuzzila ala Muhammad. Di dalam surat Al-Fat Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u wal kuffar rahama'u bainahum. Muhammad artinya terpuji karena teruji. Makhluk yang dipuji oleh Allah dan dipuji oleh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ahmad satu-satunya dalam surah As-Saff ayat 6 adalah orang yang paling banyak memuji Allah Subhanahu wa taala. Saking mulianya Allah angkat namanya, wa rafa'na laka dzikrak. Apa yang diperintahkan Allah sama dengan yang diperintahkan Nabi. Apa yang dilarang Allah sama dilarang Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasul. Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Siapa yang taat pada Rasul berarti dia taat kepada Allah. May yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. May yuti'illaha wa rasulahu wa yakhshallaha wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Siapa yang menang itu mereka yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takut kepada Allah, bertakwa kepada Allah, mereka lah yang menang, bahagia dunia apalagi akhirat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, saking mulianya juga baginda Nabi, Allah memuji ciptaannya sendiri. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Engkau mempunyai budi pekerti yang sangat agung, sangat mulia. Ini membuktikan bahwa Allah menjadi saksi kemuliaan baginda Nabi, maka dijadikan baginda Nabi teladan buat kita semua. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, dan tanpa celah manusia yang paling sempurna, Sayyidul Anbiya, Imamul Mursalin, Khataman Nabiyyin. Dialah al-insanul kamil, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sahabat bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, bagaimana akhlak Nabi? Kana khuluqul Quran. Akhlak Nabi adalah Al-Quran. Semakin digali kepribadian Nabi, semakin jauh kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi juga adalah cahaya yang Allah kirimkan kepada kita. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Kemudian baginda Nabi sangat sayang kepada umatnya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Saat Nabi hijrah ke Taif, ke Bani Thaqif, bukan disambut tapi disambit. Kemudian baginda Nabi justru mendoakan kaumnya agar mendapatkan hidayah. Sekarang 100% di Taif beriman kepada Allah. Saat Isra Mi'raj bertemu dengan Allah, disapa oleh Allah, dijawab oleh baginda Nabi, diabadikan dalam salat kita, Assalamu alayka ayyuhan Nabi. Keselamatan untukmu wahai Nabi. Nabi menjawab, Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Keselamatan juga untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat goncangan sakitnya mati, sakaratul maut. Jangan kau timpakan kepada umatku, tapi timpakan saja kepada diriku. Saat menjelang wafat yang diingat baginda Nabi adalah ummati, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang paling kuat, kata Nabi, bertanya kepada sahabat. Imannya. Para malaikat wajar mereka taat kepada Allah, tahu kekuasaan Allah. Para nabi dan rasul semakin diuji semakin memuncak imannya, semakin diberikan kenikmatan makin bersyukur. Para nabi dan rasul, para sahabat, mereka hidup bersama Nabi. Ada saudaraku yang mereka tidak pernah melihatku tapi mereka beriman kepadaku. Itulah saudaraku yang aku rindukan. Mudah-mudahan yang dimaksudkan, yang dirindukan Nabi adalah kita semua yang hadir di sini. Kita tidak pernah melihat Nabi secara langsung, tapi kita beriman, taat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian Aisyah minta doa kepada baginda Nabi, Allah Subhanahu wa taala agar memaafkan kesalahannya, memasukkan ke dalam surganya. Lalu dipanjatkan oleh Nabi, Allahumma ighfir li Aisyah. Betapa bahagianya Aisyah karena dosanya diampuni, dimasukkan ke dalam surga nantinya. Ketahuilah wahai Aisyah, doaku yang aku panjatkan untukmu sehari 5 kali. Untuk siapa? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agar kita mendapatkan syafaatul uzmah, syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minimal ada 2. Yang pertama adalah sebagaimana dalam surat Al-Ahzab ayat yang ke-56, banyak-banyak kita salawat kepada Nabi. Allah perintahkan kita puasa, salat, zakat, haji, tapi Allah tidak melakukannya karena kita ibadah untuk Allah Subhanahu wa taala. Giliran salawat perintah kepada hambanya, lebih dahulu Allah memberikan salam penghormatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Orang yang banyak salawat berhak masuk ke dalam surga, dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Celaka lugirah orang yang disebut nama Nabi, kata malaikat Jibril alaihissalam, yang tidak
membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Ibadah yang pasti diterima adalah salawat. Dan disampaikan kepada Nabi Muhammad SAW dan dibalas oleh Allah minimal 10 kali lipat. Maka perbanyaklah salawat. Yang kedua adalah dalam surah Al-Imran ayat 31, ikutilah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum. Jika kalian mencintai Allah, maka ikutilah sunnah Nabi Muhammad SAW. Niscaya Allah mengampuni dosa kalian, Allah mencintai kalian. Kalau Allah sudah cinta, Allah ampuni dosa kita, Allah terima amal ibadah kita, dan Allah memasukkan kita ke dalam surganya. Doa kita cepat dikabulkan. Syaratnya dua, falyastajibuli wal yu'minu bi, cepat merespon panggilan Allah, wajib maupun sunnah. Kemudian melakukan apa yang diperintahkan Allah dan Rasulnya, menjauhkan apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dan yang terakhir, di antara banyak sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunnah bukan jenggot saja, tidak isbal saja, menghafal Quran, menghafal hadis, muamalah, kemudian juga dalam ibadah, dalam akhlak, memimpin negara, memimpin rumah tangga dan sebagainya. Itu adalah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setidaknya pada kesempatan kali ini saya sampaikan 3 hal dalam surat Fatir ayat 29. Innal ladzina yatluna kitaballah, banyak baca, berinteraksi dengan Quran, cara gampang masuk ke dalam surganya Allah, berkah dunia dan akhirat kita. Yang kedua, wa aqamus shalah, jaga salat, tegakkan salat, salatnya benar, maka dapat mencegah perbuatan keji dan munkar. Innas salata tanha 'anil fakhsya wal munkar. Mau anaknya saleh, ajarkan anak kita di usia 7 tahun untuk salat. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. 3 indikasinya salatnya bagus, tepat waktunya, tepat bacaannya, tepat gerakannya sesuai dengan tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama kali yang ditanya adalah salat. Salatnya bagus, seluruh amal ibadahnya yang lain bagus. Kemudian yang terakhir, wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur, berbagi ya Allah dengan zakat dan infaknya. Allah balas 10 kali lipat, 700 kali lipat, cara gampang masuk surga. Allah jauhi kita dari api neraka, menemani kita di alam kubur, memudahkan langkah kita di dalam surga. Orang yang wafat ingin hidup lagi di dunia, amalan apa yang ingin dilakukan? Sedekah. Mumpung kita masih hidup, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, pengundang rezeki. Kemudian Nabi Musa alaihissalam berdialog dengan Allah, amalan apa yang paling disuka oleh Allah? 1, salat. Salat itu buat Anda, kata Allah, dapat mencegah perbuatan keji dan munkar. Zikir itu membuat ketenangan hati Anda. Kemudian puasa dapat mencegah perbuatan dari hawa nafsu, menjaga hawa nafsu kita, melawan hawa nafsu kita, menjaga mulutnya, perut dan di bawah perut, selamat dunia akhirat. Itu buat Anda. Namun yang disukai, dicintai oleh Allah adalah membantu saudaranya yang sedang kesusahan. Allah bersamanya. Di yaumil mizan, dekat kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ditimbang amal kebaikan keburukan, yang menjamin kita, yang melindungi kita, yang memberikan syafaat kita pada saat itu adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu amalnya lagi-lagi membantu saudara kita yang sedang kesulitan dan kesusahan. 5 amalan sedekah terbaik. Yas'alunaka madza yunfiqun. Pertama adalah falil walidain, orang tua kita, mertua kita. Berapa lama orang tua kita hidup? Yang hidup ataupun yang sudah wafat. Mudah-mudahan kita termasuk anak yang berbakti pada orang tua kita. Bukan orang tua kita, mertua kita yang cerewet, bawel, tapi kita yang gak sabar sebagai anak dan menantu. Bukan anak kita nakal, tapi kita orang tua yang gak sabar mendidik anak kita. Kedua, wal aqrabin, perhatian kita terhebat adalah buat istri kita. Terbaik, lemah lembut, berikan perhatian. Sandang, pangan, papan, anak-anak kita dan seterusnya. Termasuk keluarga kita, saudara kita. Wal yatama, baru anak-anak yatim. Wal masakin, orang-orang yang miskin. Wabnis sabil, orang yang berjuang ya Allah. Termasuk saudara kita di Palestina, termasuk saudara kita di Sudan, termasuk guru-guru kita yang papa yang sulit kehidupannya. Mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah ampuni segala dosa kita, Allah terima amal ibadah kita, Allah jadikan keluarga kita sakinah, mawaddah, warahmah, keturunan kita saleh dan salehah. Kemudian Allah wafatkan kita nanti dalam keadaan istiqamah, husnul khatimah. Barakallahu lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم، وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمستضعفين والمجاهدين في غزة وفي السودان وفي فلسطين وفي كل مكان وفي كل زمان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.